กี่โมง เพิ่มเติม ถึงบ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมง โอ้โห อย่าง หาที่พิงกันแล้วเหรอ ฮะ หาที่พิงกันแล้วเหรอ ไม่ใช่ ท่านนั่งไม่ได้ นี่หน้า 41 มันคำแปลมันแปลกไป หน้า 41 ที่แปลเป็นภาษาไทย บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ที่มีสัญญาก็ดี ที่ไม่มีสัญญาก็ดี ทั้งสองอย่าง ที่ไม่มีสัญญาก็ดี บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยบุญที่เรากระทำแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยอาตมาจะแก้แล้วก็ให้มันเกินไป มันครบไปแล้ว อ่ะ มันมาเถอะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhārahantavarāsarigunābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ saṅghānussatinayañca karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ 10 ค่ำ หน้า 106 นะ 10 ค่ำ หน้า 106 Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ satipaṭṭhānapāṭhaṃ bhaṇāma se. Atthi kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano ayaṃ maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamanāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abbhijjhādomanasaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abbhijjhādomanasaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abbhijjhādomanasaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abbhijjhādomanasaṃ. Kathañca bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyo divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Kathañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati? Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, atthi vedanā divā pāṇassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharanti. Evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Tathañca bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittanti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisiso ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte cittānupassī viharati. Tathañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā, sokaparidevānaṃ samatikkamāya, dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya, ñāyassa adhigamāya, nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Ekāyanaṃ jāti, kāyantarasī maggaṃ pajānāti, hitānukampī etena maggena tariṃsu pubbe, karissare ceva taranti cokanti. Handa mayaṃ abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Bāhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Tasmā niyamehi evaṃ abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto, byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto, maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto, sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo, kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti. Tato uttariṃpi paccavekkhitabbaṃ. Na kho panāhameva jarādhammomhi jaraṃ anatīto, atha kho yāvatassa tānaṃ āgati gati cuti upapatti. Sabbe sattā jarādhammā jaraṃ anatītā, taṃ kuñcetha labbhā. Na kho panāhameva byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto, atha kho yāvatassa tānaṃ āgati gati cuti upapatti. Sabbe sattā byādhidhammā byādhiṃ anatītā, taṃ kuñcetha labbhā. Na kho panāhameva maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto, atha kho yāvatassa tānaṃ āgati gati cuti upapatti. Sabbe sattā maraṇadhammā maraṇaṃ anatītā, taṃ kuñcetha labbhā. Na kho panāhameva sabbehi piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo, atha kho yāvatassa tānaṃ āgati gati cuti upapatti. Sabbesaṃ sattānaṃ piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo, taṃ kuñcetha labbhā. Na kho panāhameva kammassakkomi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. Atha kho yāvatassa tānaṃ āgati gati cuti upapatti. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Taṃ kuñcetha labbhāti. เปิดไปหน้า 33 หน้า 33 Handa mayaṃ karaṇīyamettasuttagāthāyo bhaṇāma se. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. อันผู้ฉลาดในประโยชน์ พึงทำซึ่งกิจที่ท่านผู้ได้บรรลุถึงซึ่งธรรมอันสงบกระทำแล้ว Sakko พึงเป็นผู้องอาจ Ujū ca เป็นผู้ซื่อตรงด้วย Suhujū ca เป็นผู้ซื่อตรงอย่างดีด้วย Suvaco cassa เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายด้วย Mudu ระงับด้วย Nipāko ca มีปัญญารักษาตนได้ด้วย Appagabbho เป็นผู้ไม่คะนองกายวาจา Kulesu ananugiddho เป็นผู้ไม่ติดพันในสกุลทั้งหลาย Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. วิญญูชน พึงล่วงติเตียนเหล่าชนอื่นได้ด้วยการกระทำอย่างใด ไม่พึงประพฤติกระทำการอย่างนั้นหน่อยหนึ่งแล เปิดไปหน้า 19 นะ หน้า 19 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ brahmavihārapharaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Avero homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Anīgho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง Sukhī attānaṃ pariharāmi. รักษาตนให้มีความสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความ ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā sabbadukkā pamuccantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดา